İnşaat sektörüyle devam ediyoruz sevgili seyirciler. Kütahya ve bölgesinde inşa ettiği projelerle adından övgüyle söz ettiren Has Kasapoğlu İnşaat, kalite ve estetikten ödün vermeden hizmet vermeye devam ediyor. Haberimizi izliyoruz. Bugüne kadar aşağı yukarı biz bu işe başlayalı yaklaşık 30 yıl falan bu işte hizmetimiz var. Bugüne kadar gerçekten iyiydi. Şurada 6 ay öncesine kadar bir hayli iyiydi. Hele 3 ay öncesine kadar bayağı iyiydi. Bu faiz, banka kredilerinin yükselişi bizi perişan etti. Şu anda satamıyoruz. Satamıyoruz açık. Tamamen durma noktasına mı geldi? Ya, ufak tefek oluyor da bizim gibi büyük firmaların ufak tefek oluyor. Fakat bir başka duran arkadaşlarımız var hani. Yazık. Ama genel manada şu faizler düşse yine düzelir. Faizlerin düşmesi lazım, kesinlikle düşmesi lazım. Yoksa iş yapamayız. Hepimiz biteriz. Açık söyleyeyim hani. Konut hiçbir zaman zarar etmez. Konut daima eurodan olsun, dolardan olsun, altından olsun. Prim onların hepsinden fazla yapar. Yani eksik yapan yerleri vardır. O işin ayrı boyutu. Yani lüzumsuz yerden alırsan haliyle az prim yapar yani. Fakat Allah'tan gurbetçi vatandaşlarımız var. Şu ara onlar hakikaten fiyatların yarı yarıya düşüşünden dolayı, euronun yarı yarıya yükselişinden dolayı haliyle. Onlar alıyorlar. Şu anda onlar alıyorlar. Onlara satıyoruz. Şimdi ekonominin canlanması tamamıyla biraz önce başta faiz meselesini konuştuk. Bankalar faizleri indirirse nasıl ineceğini ben bilemem. Ama kesinlikle inmesi lazım. Kesinlikle. Euroymuş, dolarmış o beni hiç ilgilendirmiyor. Altınmış hiç ilgilendirmiyor. Bizim faizler inerse dolayısıyla daire fiyatları prim yapıyor. Dolayısıyla müşteri potansiyelimiz çoğalmış oluyor. Bu şekilde de döngü hızlı bir şekilde dönmüş oluyor. Şimdi şu anda yapılan dairelerin tamamı, binaların tamamı mantolamaya hakikaten çok güzel önem veriliyor. Vatandaş da bu işi de öğrendi, bayağı bir öğrendi. Yani. Hakikaten güzel yapıyorlar. Biz de güzel yapıyoruz dolayısıyla. Mesela 100 metrekarelik bir dairede en fazla 1,5 milyona yılda ısınabiliyorsun. Mükemmel bir şey yani. Kalitede sıkıntı yok. Kalitede zaten para olursa kalitede oluyor ya. Çok açık ya. Ekopazar'dan bu haftalık bu kadar. Siz de programımızda yer almak istiyorsanız bize ekranlarınızdaki iletişim bilgilerinden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki programda görüşünceye dek. Hoşça kalın. Daha güçlü bir Türkiye, daha güzel bir dünya hedefine ilerliyoruz. Sanko.